хӀун ду ца, вай дайша лелийна Ӏадаташ ду бохуш, хӀинца а керла-керла юккъе а дохуш хӀуманаш дац вай нахана юккъехь хӀинца а, тахана а. Зударий ид бар, тхан дайша лелийна иза. Тхан дайша лелийначу тӀехь ду тхо бохуш, дӀабоьлхуш бац вай. Иштта, оцу зударий ид барш санна, хӀинца цхьа керла юкъадаьккхина, куьг луш, кара куьг ло, иза а тӀе а йоккхуш, массарна хьа а гойтуш, массара а дена хьа а гойтуш, дуьненна хьа а юьйхьуш ду иза. Ма ирча хӀума ду цара деш дерг. Ма боьха хӀума ду иза. И боьха долуш долу хӀума тхан дайша а лелийна бохуш дӀабоьлхуш бу уьш. АллахӀа ваӀда дина шуна дуккха хир долу Ӏазап цӀенна. И лелийнехь церан дайшна, и лелош балахь церан тӀаьхьенашна. КхидӀа хьур далахь царна тӀехь бохучарна. АллахӀа шен ваӀда хуьйцур йолуш вац. АллахӀа шен суннат вайна юкъахь лелош ду, вай адамаш самадахархьама, вай кхеташ хилийтархьама. АллахӀ Дала мел дукха тергаме масалш далийна Къуръан чохь, шу хьовса шайла хьалха дӀабаханчара зуламхошка, ирча хӀума лелочеран тӀаьхье муха хилла бохуш. Тахана вай хьовсий тӀаккха, хьалха дӀабахана болчеран тӀаьхье муха хилла, и вон хӀума лелочохь, я вай дай хилла ирча хӀума дезаш, я ирча хӀума даржош хилла уьш хиллехь, тахана вайга кхаьчна хир ма дацара. Тахана цара ирча хӀума лелош хиллехь, вай насабаш, вай тайпанаш хир ма дацара, вай гӀиллакхаш, оьздангалла а хир ма яцара вовшийн. Тахана хӀоранне а хууш долу гӀиллакхаш ду уьш, лелош саг а воцуш, адам дац лелош доцуш, я бала а боцуш. Цара хӀун олу шаьш ирча дерг дичахь? Кийра буззош шаьш малар мелчахь, зина дичахь баккхий а беш, цунах доккха хӀума а деш, и дийца а дуьйцуш, АллахӀ Дала цундела куч ма далийна: «وإذا فعلوا فاحشة», ирча долу хӀума шаьш дичахь, «قالوا وجدنا عليها آباءنا», тхан дайша лелош дерриг дара хӀара. Шен луъург хилахьара, ша дутӀ-дерча дӀахедар ду хӀара бохуш, АллахӀ Дала хадор ду шуна. Массеран а дӀахадор ду АллахӀ Дала. ХӀораммо лелош дерг чекхдер ду, амма хьесап дар хӀоранна дуьсур долуш ду. АллахӀ Дала Суратул АӀраф чохь ма боху оцу суратехь: «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Ахь дӀаала, я Мухьаммад, АллахӀ Дала ирча долу, боьха мел долуш долу хӀума гуччахь а, къайлаха мел дерг ша хьарам дина ву. Гуччахь а, къайлаха мел долуш долу боьха дерг хьарам дина ву ша. Дихкина ву ша цунах хир довла аьлла. Иштта Дала Суратул АнӀам чохь ма-аллара: «ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Боьха, ирча долуш долчу хӀуманна герга ма хила шу, гуччахь и делахь, къайлаха и делахь, ирча долуш долу хӀума, я нах хьайна тӀе а хӀоттабелча, масала, хьуна хьо юьхьӀаьржа хӀуттур волуш долу хӀума и къайлаха дерг ду, гуччахь дерг хӀара-м бохуш, массаьрга ахь дуьйцуш лелош дерг ду. Гуччахь я къайлаха долчу хӀуманца АллахӀ Дала герга ма хила хьо боху. АллахӀ Дала вай зуьйш ду кху дуьнен чохь массо а хьолехь. Ирчалла долуш долу хӀуманах вай хера довлийта Дала вайн некъаш дехкина цунах лардала. Ма йоккха дакъазалла ю цу чохь даим лаьтташ волчун. Тоба дар доцуш, тӀеверзар доцуш, АллахӀ тоба деш ву. АллахӀ вайгара тоба къобалдеш ву. АллахӀ Дала чӀогӀа хир йолу ваӀда дина-кх ирча хӀума даржош болуш бусулбачу нахана юкъахь, боьха дерг, ирча дерг даржо лууш болчу нахана ирча хир йолуш йолу ваӀда дина АллахӀ Дала. Иза хӀун ю? Суратун Нур чохь боху, Ӏазза ва Жалла, лекха хир волчу Дала: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Уьш баккъалла а, боху Дала, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг, ирча дерг даржо лууш, и даржош болчу нахана «لهم عذاب أليم», лазаме хир долу боьха Ӏазап лур ма ду ша царна, «في الدنيا», дуьненахь а лур ду ша, «والآخرة», эхартахь а лур ду ша царна. Хьовсийша, шинна меттехь. Дуьсу долчу дуьненахь, даим хир долчу эхартахь Ӏазап лур ду ша, хӀун Ӏазап? Лазаме хир долу Ӏазап лур ду ша. ХӀун дича? Бусулбачу нахана юкъахь вон дерг даржо лууш болчарна. «والله يعلم», АллахӀ дика хууш ву, «وأنتم لا تعلمون», шуна хӀумма а ца хаьа, боху Дала. Шуна хӀумма а ца хаьа, шена дика хаьа, боху Дала. Яъни, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг даржо лууш, и мила хир ву те? Ахь дӀахаьттича, хӀоранна шен бакъдерг ду дийца. Ша верг дика лууш ву, амма боьха даржориг мила ву? Царех ду шуна тахана вай нахана юккъахь. Массанхьа даьржина ду и, делахь вай лазам болу дера, вай вешан нахана юккъахь боху иза. Адамаш шен чохь даржош дерг, вай урамашкахь даржош дерг, и даржа ца дарх, и магадар цу юкъа доьдуш ду. И боьха дерг магийтар, хьайн ницкъ кхоччохь ахь саца-ма ца дина даржош волчеран декъа воьдуш ву. АллахӀ Дала царна хӀун хир ду боху? لهم, хӀун хир ду боху Дала? عذاب أليم في الدنيا, дуьнен чохь лазаме хир долу Ӏазап лур ду ша царна, والآخرة, эхартахь лур ду ша царна лазаме хир долу Ӏазап. Лазаме хир долу Ӏазап АллахӀа луш хилчахь, мила ву и Ӏазап юхатоха? Цхьа а вац, АллахӀа Ӏазап луш верг АллахӀ валахь, и Ӏазап духатоха цхьа а вац. ХӀунда аьлча массо а хӀума карахь долуш верг АллахӀ волу дела. Бусулбачу нахана вон хӀума даржадарх цхьаъ ду шуна, вай цӀахь массо а арахь хир иза, цӀахь хир, миччахь меттехь хир иза, вай дуьйцучу маттах кхеташ волчун говранга боху вай. Ша лелош йолу шун телефон чохь ирча мел дерг, боьха мел дерг цуьнгахь далахь, цо и кхечун чун чу а доккхуш, и даржош и мел ву, и хӀоранна а чу а долуш, телефон чохь лелаш и бӀешерашкахь дӀадодахь, иттанга далахь, бӀаьнга далахь, хӀоранна хуьлуш долу къинах иза къа хир долуш ду цунна. Иза хӀун ду? تشيع الفاحشة, ирча дерг даржадар ду иза. ХӀунда даржо? Кхунна ца хаьа ша хӀун даржош ву. Ша шечун чу а яьккхина, хӀокхунна дехьа кхуза, укхунна там, оцунна томан аьлла дехьа туьйсу цо уьш, и яржаш мел ю кху дуьнен чохь, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг даржош ву. И даржадар бахьана долуш АллахӀ Дала хӀун дийр ду ша царна боху? لهم عذاب أليم, лазаме хир долу Ӏазап ду царна في الدنيا, дуьненахь, وفي الآخرة, эхартахь лур ду ша царна Ӏазап. Тахана масане гӀофал волуш, ойла а ца еш, и къа деш стаг ву. Ма дукха бу-кх. Цундела, лераме бусулба нах, цӀанде шайн догӀмаш, шайн дегнаш. التقوى ها هنا, Элчано, Ӏалайхиссалам, Делах кхерар хӀун меттахь ду шуна аьлла. Яъни даг чохь. Хьан къайлаха долчохь ду Делах кхерар. АллахӀах кхерар хьан даг